How do you end to score on too cool? Go. Yeah! Yeah! Cé agah a bhuach I dtrí de líro de sneachta? Tá an lábhín níos mór na anis agus tá me se an déan a líro de sneachta mór. Beidir me se. No, tá mór ceann. What is it? Me se. Me se. Is bandam cé go copies atá si bicáb. Yeah. Cé bhuaigh an sin? Me se. Nuair tá na haoine ag denmh turann, cad atá ag tarlú? Ceapan ghfuil tríd ag caint tá sé teangail gursúla Spáis. Léon daoine canna má bhain sé má blatlam bia. Tá siad ag caint. Ceapan muid go bhfuil siad ag canna ach tá siad ag caint. Tá teanga eile acu ach níl is a gcuine.